Hello! Jestem na razie na zapleczu, w ciszy, w spokoju i zostało niecałe 90 minut do rozpoczęcia Hoym Industry Fest edycji 6. Strasznie przeze mnie wyczekiwane wydarzenie. Mamy dzisiaj koncerty, mamy dzisiaj prelekcje. Zaczynamy, tak jak mówiłam, o 15, czyli za niecałe 90 minut. Ale na razie siedzę sobie tutaj we wnętrzu, bo pada. To znaczy siedzę sobie na zapleczu i z pewnością przejdę się zrobić kilka ujęć, póki nie ma ludzi, z rzeczy, które chciałabym Wam pokazać bardziej na spokojnie. No i co? No i zaklinamy lepszą pogodę. Słuchajcie, tak nam się nasz Ignacy rozrasta, co nie, że dostaliśmy, można powiedzieć, prespasy. Magicznym słowem wszystko. No, zaraz Wam postaram się pokazać w ogóle w tym vlogu, czym to wszystko jest. Jestem w budynku sprężarkowni. Jak widać, jeszcze goście tu nie wchodzą. Mamy za to dość sporo wystaw, które można podziwiać w ramach tegorocznej imprezy. Także oczywiście tematem fotografii jest industria, ale nie tylko. Tutaj mamy na przykład zdjęcia Piotra Tomali, których tematem jest nie tylko przemysł, ale mamy tutaj także zaprezentowany motyw człowieka w tymże przemyśle. Dobra, tu się zaraz naprawdę zrobi gęsto. No. Kolejne zdjęcia Photo Industrial Team. Nie wszystkie zdjęcia powiesiliśmy. Tutaj mamy jeszcze Tomka Ryboka i Maćka Mutwila. Także tutaj ta nasza sprężarkownia się zrobiła taką ostoją fotograficzną. I jeszcze więcej grupy Carbon. W ogóle zwróćcie uwagę, jaką tutaj mamy fajną wystawę pod tym względem złomu. To znaczy, no, nie umiem się wysłowić, tak się kiepsko czuję od paru dni. No. A resztę opowiem Wam już z offa, bo zaczęło się robić głośno. Za nami 6. edycja Hoym Industry Fest, unikatowego festiwalu sztuk industrialnych i prawdziwego święta zabytkowej kopalni Ignacy, Hoym, w Rybniku Niewiadomiu. Tu będą koncerty. W tym roku nasz festiwal rozpoczęliśmy od 2 prelekcji. Mirosław Górka, pomysłodawca całego przedsięwzięcia Hoym Industry Fest, wygłosił wykład pod tytułem Urbex nie jest już sexy, w którym poruszył temat niebezpieczeństw oraz nieodpowiedzialności związanych z tym zainteresowaniem. Zaś Ewa Grzegorza-Kłoposzko z Kongresu Ochrony Zabytków przybliżyła słuchaczom problematykę prawną związaną z ochroną zabytków, w tym oczywiście także tych industrialnych. Między prelekcjami przyszedł czas na pierwszy koncert. W sprężarkowni zaprezentował się Dawid Hrapla. Oprócz sprężarkowni wystawy zlokalizowano także w świeżo wyremontowanym nadszybiu szybu Kościuszko, który, przypomnę oryginalnie, nosił nazwę Grundman. Mogliście tam podziwiać pracę Dominika Garusa, Zapomniane w kadrze oraz Michała Machalskiego. W międzyczasie na scenie wystąpił Favorite 89, artysta tworzący synthwave, dark synth, retro elektro.
cały czas można było także przenieść się w czasie, a to dzięki ekipie Dawne Komputery i Gry, z którymi widujemy się co roku. Kolejnymi artystami na scenie plenerowej byli Nitran 87, twórca Neo 80s Synthwave Synthpop, oraz weterani rocka industrialnego Aggressiva 69. W tym roku fani muzyki mogli oglądać koncerty aż na 3 scenach. W Natrzybiu Szybu Kościuszko zaprezentował się bydgoski Contagion, grający industrial, groove, post-metal. Następnie powróciliśmy na scenę plenerową, gdzie wystąpił górnośląski twórca noise Larmo. Ostatnim już artystą był Lugola, twórca Noise Power Electronics.
Jak zwykle już czekam na kolejną edycję.